đây. បាទខ្ញុំបាទពុវត្តសូមគោរពជម្រាបសួរបាទតកានអំពូមីងបាទពុកម៉ែបងប្អូនជាទីគោរពជាទីស្រឡាញ់ទាំងអស់គ្នាបាទបាទខ្ញុំបាទពុតៈសូមអរញ្ញាតគោរពជម្រាបសួរទៅដល់ពុកម៉ែបងប្អូនពុកពូមីងជាទីស្រឡាញ់ជាទីគោរពរាប់អានទាំងអស់គ្នាផងដែរបាទបាទខ្ញុំបាទសម្បត្តិជនសូមគោរពជម្រាបសួរអំពូមីងលោកយាយលោកតាពុកម៉ែបងប្អូនទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសផងដែរបាទ បាទឥឡូវនេះឃើញថាដំណើរពួកខ្ញុំដល់ខ្ញុំបានថតដឹកនៅសកម្មភាពនៅពេលដែលមានការបោកសម្អាតក៏ដូចជាមានសម្ភារៈផ្ទះបាយបាទនិងមានសម្ភារៈបំពាក់អីជាដើមជាថវិកាឧបត្ថម្ភរបស់សប្បុរសជនខ្មែរដែលពួកគាត់រស់នៅសហរដ្ឋអាមេរិកដែលគាត់បានផ្ញើតាមរយៈខ្ញុំបានទាំង 3 រូប នៅតាមផ្លូវមិញនេះគឺថាបានដឹកជូនយកមកឲ្យគាត់ដល់ទីកន្លែងហើយយកពីម្ដុំស៊ីតអានគីឡូ6បាទហើយឥឡូវនេះគឺខ្ញុំចង់បង្ហាញឈ្មោះបាទជាសប្បុរសជនបាទដែលបានចូលរួមឧបត្ថម្ភជួយប្រកាន់បងប្អូនប្រុសដែលបងប្អូនឈ្មោះអីបងហនហៀមហនបាទហនហនមកគាត់ហនហននេះផន ហនហៀមហនហៀមហនណាបាទបាទស្ដាប់លើកមុនអត់ទេហៀមហនបាទបាទអូនប្រុសហនហៀមហនបាទដែលគាត់មានជំងឺទាចទឹកហើយក៏គាត់រស់នៅក្នុងខ្ទមឡៅកំសត់នេះបីអ្នកឪពុកនិងកូនបាទហើយគាត់សប្បុរសជនទាំងអស់ក៏បានចូលរួមឧបត្ថម្ភតាមរយៈខ្ញុំបាទពុវត្តបាទនិងបងប្អូនសម្បត្តិជនបាទហើយពួកខ្ញុំក៏ចាត់ចែងបាទចាត់ចែងថវិកាទាំងអស់នោះ ទិញជាផ្ទះបាទឥឡូវនេះគឺមានដំណឹងល្អមួយទៀតគឺដំណឹងថ្មីដោយសារតែពួកខ្ញុំចាត់ចែងទិញជាផ្ទះមានផ្ទះរាង 3 ម៉ែត្រ គុណ 4 4 បាទ 3 4 ហើយកម្ពស់ 5 ម៉ែត្រ កម្ពស់ 5 ម៉ែត្រប៉ុន្តែអត់មានបន្ទប់ទឹកនៅក្នុងហ្នឹងទេបាទតែឥឡូវនេះមានដំណឹងល្អគឺខាងបងគាត់នៅសហរដ្ឋអាមេរិកបាទគាត់តំណាងឲ្យបងស្រីគាត់នៅសហរដ្ឋអាមេរិក គាត់បានចូលរួមឧបត្ថម្ភបង្គ្រប់បន្ថែមទិញផ្ទះល្អដែលមានទឹកទឹកបាទមានទឹកទឹកនៅក្នុងបាទអញ្ចឹងពួកខ្ញុំចូលរួមអបអរសាទរនឹងសប្បាយចិត្តខ្លាំងមែនតើមកអរគុណទៅកាន់បងស្រីបាទឲ្យបងស្រីឈ្មោះអីដែរគាត់គាត់ធំស្រីឥឡូវសហរដ្ឋអាមេរិកនោះនងកំហៀងចាពីក្នុងក្រុមកាងារនៅអធនីគារទាំងអស់ទីកន្លែងគាត់ហ្នឹងបាទក្រុមកាងារបងគាត់ទាំងអស់ដែលបានមូលមតិគ្នាបាទដល់លោកពូ បាទម្ដងទៀតសូមឈ្មោះម្ដងទៀតនងកំហៀងនងកំហៀងបាទគាត់នៅរដ្ឋណាដែរបងនៅរដ្ឋម៉ាសាយូសេបាទទីក្រុងទីក្រុងលោកបូស្តុនបូស្តុនបាទបាទអរគុណបងបាទដែលបានចូលរួមឧបត្ថម្ភបំពេញបន្ថែមបង្គ្រប់ឲ្យគាត់មានផ្ទះមួយហើយមានបន្ទប់ទឹកនៅក្នុងហ្នឹងបាទបង្កភាពងាយស្រួលបាទបាទអញ្ចឹងខ្ញុំក៏សូមអានឈ្មោះថាសប្បុរសជនដែលគាត់ចូលរួមជួយទៅកាន់ប្អូន ហ៊ានកំហនបាទទី1គឺអ៊ំសួសសាហឿនបាទគាត់ឧបត្ថម្ភថវិកា100$បាទហើយនឹងមានថវិកាបន្តទៀតបាទអ៊ំសួសសាហឿននឹងអ៊ំខៃសារ៉េតគាត់ផ្ញើមកបន្តទៀតបន្តទៀតនៅថ្ងៃស្អែកបាទប៉ុន្តែឥឡូវនេះគឺខ្ញុំបង្ហាញថវិកាដែលទទួលបានសិនបាទបាទម្ដងទៀតគឺទី1គឺអ៊ំសួសសាហឿន100$និងលោកអ៊ំខៃសារ៉េតនោះនៅរដ្ឋមនីសតាបាទ ទី2គឺបងសូដាវីគឹមនិងស្វាមីពឿនបាទដែលគាត់រស់នៅមនីសតាដូចគ្នាបាទគាត់ឧបត្ថម្ភថវិកាចំនួន$250បាទ$250បាទហើយទី3អ៊ំស៊ីមសុយបាទដែលគាត់រស់នៅសហរដ្ឋអាមេរិកបាទឧបត្ថម្ភចំនួន$200បាទ ហើយទី4បងប្រុសសិនសផលនិងភរិយានីមួងនិងកូនស្រីអាមេលីាហៅថាមនោរីបាទព្រមទាំងប្អូនដុលមួងនិងនឿនមួងបាទឧបត្ថម្ភថវិកាចំនួន$200ផងដែរបាទហើយទី5បងធំនិងបងផល្លាបាទខ្ញុំក៏បានដកថវិកាគាត់ដែលផ្ញើមកចូលបុណ្យធូបុណ្យធូទានជូនគាត់ទៅដល់អ្នកតតសោយខ្ញុំដកចំនួន$100ដុល្លារដើម្បីចូលរួមផងដែរបាទ$100បាទ បាទទី5នេះគឺបងធំនិងបងផល្លាបងអេនជីបងធីណាបងលីបាទមីងហៀងនិងកូនស្រីនិងបងលីនបាទដែលគាត់រស់នៅវិជញ្ញាសហរដ្ឋអាមេរិកបាទទី6គឺបងមេងបាទបងមេងដែលគាត់រស់នៅតិចសាគាត់ក៏ចូលរួមឧបត្ថម្ភ
$50 phong đây bà, bỏng mình. Bà tì bổng phân là mình Sandy bà. Tì bổng phân là mình Sandy có quạt chỗ rùm ôm thóm $10 phong đây bà. $10 để có rùm nơi thả rõ làm rịch được cái này bà. Bà tì bổng bấy bóng bún sầm bồ bà. Bóng bún sầm bồ, ở đây ăn nơi kháng nắng. Bóng bún sầm bồ nó kháng sầy mạng. Bà nó kháng sầy mạng. Nó sầy gì? Bà tì bổng bún bóng chân chân thu rô bà nâng sva mây bà ô bà thóm $100 bà tì đọc muối bong sửa thí nâng sva mây ô bà thóm $50 bà tì đọc phí bong sửa sầm phô nâng sva mây $40 bong sửa tì đọc bấy bong sửa sọc ly nâng sva mây $40 bà tì đọc buôn bà tì đọc buôn bong pro xem phô nâng phê là dìa $50 bà tì đọc bám bóng sợi sầm bát nâng sva mây $50 bà tì đọc bóng mối bóng sợi vân nâng sva mây $25 bà tì đọc bóng phấl bóng sợi prạc bà $30 tì đọc bóng bấy khu môi sợi sô đà ní hay lù lù bà $50 bà tì đọc bóng buôn khai mạ rạp hựa bà nâng phê đề dìa $60 bà tì mập phấy bong pro bột thi bà mà pay đô la bà hãy tưởng off nít phụ quát luôn nơi ở rốt California tì cơ đông Auckland bà tại xã rốt Amrit bà và tì mà pay muối bong sọc cung ôn đồng phê là dưới hình ôn bà chùm luôn $100 bà tì mà pay pi nè mình thalang sầm bắt nằm xoa mây nóm đáng lai bà nâng con pro đáng lê ri bà ô bà thom chùm luôn $10 bà tì mà phê bay nhạc minh phì tha nâng lục cô chiêm chiết bà nâng con sợi chiêm đạt chả ní nâng con pro vung vung con bà nâng phê là dưa vung bori đạt chả đà bà ô bà thom chùm luôn $10 bà tì mà phê bốn bà ôn sợi phí sổ vụt thị vi phí sổ vụt thì vì bà đại con ông thom mà $50 bà thì mà $50 cứ nẹp miếng chay ngầm bà con ông thom mà $50 bà thì mà $50 bong sợi phèn không hay vân không bà nè đại con luôn nơi ruột mà đi sờ ta bà con ông thom $10 bà đang thì mà $50 bong nhàn đang phèn chia sọc ni kim bà đang bật phèn sọc khươn khém mà sọc khươn khém bà đại con ôm thom $10 phong này bà tìm mà phơi bấy bong bong chất bà đại con luôn nơi ruột California thì con lòng bệnh bà con ôm thom chấm luôn bà ông thom chấm luôn là một ở đây mấy bà con nước thang này nước thang mà rồi sao bà con ông thom chấm luôn $100 bà giặt kho không mời cho bạn bong con bán đặt chân luôn cả bong kho xu còn đang tiền tao nào thang mà rồi tao nào thang hay là nhung thang nhung nặng chạy mềm thang thì chỉ một con nơi cho mấy bong nó cắt lấy cho mua tao nào tham rồi bà coi dương nơi video coi dương thử bà chắc là nhà mình bình đăng trên nhà mình đưa cả lục phú đây là ông phật thom mà đi tam pleasure mấy đấy cứ có mua soi phuột bà luôn nơi xã đoan hàm rệt bà còn ông phật thom $50 hay luôn tiếng cứ ông phô bò phô luôn cứ chỉ cần bài đi bà mua chốt tay bắt đầu luôn tiếng liệu kẹp bằng đây bà ai cho các bạn tạm biên tập vào chân thu nát lâu bà chẳng chia đồng bông nhưng bà cũng đã có xôm bà có rộp chung điệp xu ông phụ mình mà xa tiết bà bật tỏ vì bổng vốt bật bàn rì bà rộp vì niềm chú mục rồi bỏ hàng sọc rộp chôn bàn chô rù mà tam gót bà có bàn đủ rõ hơi hay gọc nhóm có miền hàng sọc rộp chôn bật bàn ở nhà thạp bà ca hay nâng miền thạp bà ca đã phụ quốc nhà mà ở nhóm tục thơ bột thơ tiên nâng ở đó chôn bật đó là bông bọc phôn nằm bay sang song tía đôi chế tình cử bỏ rộp hôn tay phụ nhóm rùm bàn đủ rõ hơi hay gọc nhóm có miền
khang sọp đặc trưng các bạn nhà tháp ca hay là miền tháp ca đại phụ quốc nhà mà ông nhóm tục thờ bồn thờ tiên nưng ở đó chùn và đó là bong pro thon nằm bay sang song tiếc đôi chỉ tình cường bảo phô mình tái phụ nhóm rùm nia chi sầm cung và tình chỉ tiếc và tình chỉ tiếc mùi đời sọp sạt hay rùm chỉ mùi bong xây đầm nàng ở bong xây nơi giờ hạ đó làm việc nưng còn các bạn chùa rùm và chỉ được bốn đôi ông phụ minh ban thần đáp nơi bồn bốn miền bờ xa mình hái phụ nhóm đầm bốn cứ tháp ca ban tình tiền nó cứ chùm nón pi pon buôn rồi ha đó bóng vận tải bóng bóng xoay gọn bọc gốc và tham vô à miền của tục tất không năng hay thôm những năng tiền chẳng khơi tha sọc xa mình tên chẳng có nhóm xung an chú phở bò sọc rọt chôn đẹp nhóm bàn đọa thạp ca phụ gọt đà chọn thơ bôn thơ tiền nó mà tam nhóm nó cứ nhóm an chú mù còn xa tiền và lại nó không biết ô muốn nó còn nhóm bàn và cả gọt mà xa hay ta đã lấy được nhóm xôm và cả mà xa tiết mình tái bỏ sân cho mình ôm phu mình dây ta bóng phô ôn gọi bán nhau thạp ca màu khổ tiết màu khổ tiết trong mình nơi vịt ô cầu của ấy đã xa đẹp tức ra đặt nhóm tụ ba nắng cứ nó không đáy cứ miên xung mua được nhóm an đoàn tàu và hay chùm nuôi đè phụ gọt bán ở nhà mà bóng phô hòn và tí mối nó cứ ôm sấy văn in và gọt chô rùm thơ tiết thơ tầm bay như thứ mùi có tinh thường bò phốm cứ hai sập đờ là hay tí pí nó cứ lục phu và lục phu rết đầm nâng nẹ mình rết xuân và chùm luôn gọt đọ mà rồi mà phê pram đờ là phụ gọt từng thằng ôm văn ít hay nâng lục phu đầm nâng mình rết cứ gọt luôn nơi tí krong Washington State và tí bấy nó cứ lục phu thi và lục phu thi và tha đọ hai sập đờ là và chui tình co tinh khương thực thấy bị chê những ông vua mình và bản tái đờ lái cứ phụ nhom rùm khi chỉ hạ cốm đồng bay thơ tia chênh tia chênh ấy nắng bản tái khương bò được phúc mình khoái ông vua mình quăng phay cũng phay ông vua mình và hay có tha côn sấy tôi những mình đọc đờ là còn đài và hay chẳng thạch ca bọc quất chặt sập đờ là chẳng lục phù ban và lục phù ban đã có rùm nở tịt trong loài vái và rọt nở rọt mà xa sụp sệ nó còn toàn ban đọ thạch ca nhưng đọ thạch ca còn nó cứ chủng nôn sam sập ram là đài và chăng thờ của tòa tiết cứ bong xây sọc khóm mà bong xây sọc khóm hay prom tiền bong xây sọc khóm hao bong xây linh bà đặt thằng công cru xa bọc quạt nắng quạt đỏ quạt oi nhóm nắng chun thạp ca tự bong khó nắng cứ chùm luôn phi rồi mà phay là quạt mua mà tệ cái nĩa mà miên bong lý bà mà xa tiết ông phụ mình bà thì mỗi cứ bong sọc khom hao bong linda prom chẳng cru sa bọc cọt chẳng ọt chùm nôn mà rồi mà phay đà la bà mùi tiên nó cứ bong xây cổ lạp tật bà chùm nôn pi rồi là phong đài bà hay miên mùi tiết cứ bong xây ly chùm nôn mà phay đà la hay mùi môi nè phía mấy bà mùi tiên nó cứ bong ri bà rung bong ri bong cổ lạp tết bong khóm nó còn chỉ nhận thưa ca chủ mục kia chỉ nhận room ca nghe chẳng nghe bong các bạn room kia ủng thom màu nó bà đội trong bàn à nó cứ chủ muốn sờ rộp từng ăn cứ bong cổ khóm gặp nhà mà buồn rồi ha sập đà la ta đòi lại còn bánh trái bà bánh trái chun phổ bốt bà nhằm ai tam lâu sam sấp bong bốn bong chốn sam sấp nhôm sam sấp chào trái mà phải đà la chân thực phải bọc gót cứ nơ so bay rồi sai sập đà la bảy rồi sai sập là bà sầm đáp chun từ đó bong phó sầm đáp thưa được tha tình co cương bò phô hay là chui chu chu tiệt quả than chẳng á bà hay bị tọt máu cứ ôm đốn bà ôm đốn còn bàn nhà thạp ca màu tam nhóm nứng bà chui từ đó cứ xa bong hón cứ pi rồi là bà pi rồi là đài hay mùi tiết cứ lục phu chôm đốt bà chui từ đó bong phô hòn chùm nôn mà rồi ha sập là đài bà tì bà rộng buồn ấy cứ bà lục phu nè mình là con rùn nâu sọc mai bà dưỡng nọc nông phính nâu bò rây phênh hút bằng sân nào bà đã có miên chú múc ngát là vi prom thằng xe dĩa con cháu bà có thằng ơ ai có bàn châu rùm bà chỉ thả bà ca chùm nôn sai sập phẩm phẩm mơn bà có bàn nhà tạm vinh bà mùi tiết nó cứ lục ôm sền hên hao lục ôm năm hay nâng ôm giấy bà lâm liếng huông bà còn ban ôp thom màu tam nhóm nó cứ mở rồi lá đài hay còn luôn nâu tì krong no walk nâu rốt California bà
hay chất tức bạc đại nhóm ban nó có nông đáy bóng là cứ miên sở rộp tầng ốc cứ mỗi phòn mà rồi 8 sập tổng phân là ấp 8 sập tổng phân là sở rộp tầng ốc mà tái miên sập rộp chôn còn cầm phông tại tiệm tôn cầm phông tại nhà máu đại nhóm toàn ban bà toàn ban của mô tiết rưu mùi có toàn ban tụ ban thà bạc cá khả năng quạt cho chung sân chẳng hết và tay bỏ sân thì nhóm ban tụ hai nhóm đang phơi chỉ video bạc cá mà xa tiệt chỉ mùi trong ca nghe tặng ngọc cái này nè và chẳng thực ra là nhóm ban nó cứ mùi con mà rối pet sub phẩm phân đà la bạn của mình hay sọc chẳng bỏ hồng một tiết nhóm đang kháng bóng tụ ban mùi con phẩm bốn rối cao sập ram đà la cao sập ram lá hay à cao sập ram là thật rồi, hay khang bong sấy, bom mùi rồi ha, bà chẳng phụ nhung nắng bay trái, bà tình tía tầm lay bay pon mà rồi, nắng kia cho hai ông nữa, bà bay pon mà rồi, hay đã lay phụ nhung nắng cửa bàn tiệt toang tờ tình tía, chờ môn đội ông phụ mình bàn tu sơn na, nó không ngờ rụp hiệp video ông đây, bà khang còn chôn miên cà chua rôm ha, bà là phong đây, bà cột vui đây không? Cột bong pháo chua nhung ăn ăn lé, mình đang thắt khâu tại bắt tay máu chua bong chơi chú mua chơi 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 mấy bà thấy bong bong có con nơi Washington State tận đây của xa có bong sấy còn nơi nước mai đây có mua hàng sập thò bong sấy còn bán châu rùm thà vị ca hai sập đô la nâng đầm bông còn thà ở nhầm tinh chừng kho được một thầy kho thường hộp cho tư đọc với khỏi má nhầm đẹp ra dương đại chỉ rùm tức chỉ rùm kho có miên tè có miên xong khúc tức cứ ban chầm này bảo ra chôn ở cái nêm bông bà quay đây làm khá nữ dân thử vô môi từng phí từ cho đến hay tinh liên vẹn so thả bá tinh con hay so thả các là nằm bay tục cục công trì phiếp hay lỡ cùng công ta có chi diêm lệ nam rư mưu gò chi ba chủng ngựa còn bàn kia sân ở quay đần kháng cứ chi ba còn đẻ chẳng ông phu minh dây ta bong phôn từng ông bà hay là lỡ màu su và chẹp pi lục ông chia cái hạt hà thở chia phục là bò lục bò hòn bà bò hòn hay chẳng thứ rồi còn bệnh triệt hà lỡ dân sinh kia đưa mua cửa sang xong đầu tiên ít cứ bàn đất nữa là ông bàn một đội phe đất đúng không bà hay ôm miên trồng to ấy nữa bà ơi đã côn rụng nó xuống đúng không đấy bà hay ôm bài cho đấy bàn miên bong ôn rồi lanh côn ôm chẳng chở là nó chở kiểu phép không mua chừng phí bà chào tôi bà cho đến chân ôm miên là phía phía ở quay lanh thật làm nó ôm côn từ đó sọc rồi chôn đôi chỉ chôn po ấy ghế ông bà chân ông phụ minh phụ mai ông phụ mà hay chấm này ai phe trả lát đây khi nhóm bàn tinh pì khai cổ phong phư ấy nó hay là cái cứ nhóm thật là khai phù sa đây này tê chân cá được mình chú nó cứ miền dạ phê bụi khai phình đây mà đong bàn mà đo là tì cả lại chúng vì đầu này khi nhóm của nó bình chạy ông pi tham gia đại phục nhóm tập tụ ban ông pi sau đó chun đại quạt ông miền thực chất cho rôm chui để cái nó ổn phó và hay có nhóm năng bằng hai nơi vì đầu cầu tiết ông pi ca mặt đo là bọc tre trả lát và nhóm bạn điệp chom chun tập quạt hay buổi tiết cứ tham gia nơi paraventi clear đầm bón kiên kiên tre nó cứ là ở miền phải than lò lang vinh và đội ngũ mình nhóm bạn khởi nhất tập hiệp bong phôn ông phụ minh dây ta hay một người tôi hiệp chia sẻ bong phô bà gọt cùi gọt cài mà nhớ không bà thầy chẳng biết đâu lý cư nhóm phụ nhóm tiền học như là xô mình chọc tầm vấn này xô ông phụ minh rong trăm nơi biết đâu cõi tiết và ông phì cảm tiếp xây xây cái đôi chia mà ca một đó là bọc tia chả lát bà nâng riêng cho mọi người tự riêng từ sâu đây chả đam bà chẳng nơi tìm chóm lý cư nhóm bát phụ bột cơ xôn của đồ quân tất cả ông phụ minh phục mai bong phôn là chia sọc đó chôn tầng học như bà đang ông phụ huynh đây cũng phong đặt tour sơn na ở đây mình tour sơn na ở đây xôm chun mẹ phò lòng ở kia ba rùm kia sang ở đây lò mới đi ba hay có xôm buông xuống đào tê và đá cho nam cha cho nam thâm mây xôm bờ tiền po bờ tiền chay từ đây xuống đây xong có phèm có là dụng dân du ba tất cả ông phụ huynh ở kia phong đài ba nhóm ba bên ta có xôm chun po từ đó xôm bờ chun tiếng ở đã có tài ta nát mê ta karana xô từ đó cùng cru sa bằng hòn bà hay chiệp xe từ đó mình tôi hay cùng nhóm bạn chúng ta có xôm xem nó ở côn đăng côn từ đó sập rọc chun đó bà từng khnông từng cào bớt bà xôm chun po phục cọt ở rọc chi từ tu tiền miền ban thì chạy tới chôm rồi từ ao phong chơi từ ti chặt ti ngay chụp cái liệp chụp cái chơi chụp cái sợi sứ đây dập kẹo gold cùng cru sa bảo vệ chi ngay phi chủ ngư cái hào phong đại phàng bà nhóm bạn chun có xôm có rọc xem nó côn nhóm po ông po mình là dây lục ca sập rọc chun từ ao bà đã bàn rôm khnía ban sở sạ sở sram cho mỗi khnề mình tha nhẹ nơi cào bớt mình tha ông po mình lục dây lục ca nó cướp từ ti từ ao
ba tiếng bong phó mùi phó mùi xây tầng o là tí ní của ban rung cầm lăng nha tầng o châu rung ca nghiên ní ban rồi hôn mà đó bê ní ba thầy miên đại ca cử rục xà lanh cử rục chun po bát ông phu minh lục dê lục ca để ban chạy đùm lệ nha sạc đây xà lanh cha nát đá sâu ban rung nên chui đọc mùi mùi cả đôi chức khổ xa bằng hôn ban chẳng hai xong chun po thôi đầm na thì chất thịt chai xong mà ban sóc xa hoa tập hiếp sóc hiếp là o chứ nè chung ngư đồng cát rô kiếp chia thị tầng o xong mà sóc xa bài ban ban chẳng phục nhóm tặng bay rút và xong o côn xong chỉ đẹp liền.